السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طيب الفيديو هذا من غير مقدمة من غير خاتمة على أساس لأنه هو فيديو طويل بيتكلم. هذا البث اللي صار قبل يومين عن موضوع عن فيفا 22 والجيم بلاي حق فيفا 22. هو ما صار قبل يومين، هو صار أمس. فبيتكلموا عن الجيم بلاي عن فيفا 22. طيب نبغى نتكلم نبغى نشوف الكلام اللي قالوه، ونبغى يعني نسوي هايلايت على بعض النقاط المهمة عن لعبة فيفا 22 وعن الجيم بلاي عن فيفا 22. ومشي أنا إلى أن لأنه هذا كله كان إيش مقدمة فقط. هنا هذا كان اللي هو الفيديو اللي نزل أول ما أعلنوا عن اللعبة، تقريبا قبل أسبوعين. أول ما أعلنوا عن اللعبة نزل فيديو. طيب كثير من الناس علقت على الفيديو هذا. أنا أشوف إنه من الغلط التعليق على الفيديو هذا، لأنه ما كان يحمل أي شيء. أوكي، كان بس يقول لك إنه اللعبة الجديدة فيها تقنية جديدة اسمها هايبر موشن. اوكي، ايش الهايبر موشن هذه ما كنا نعرف، ايش فكرتها ما نعرف. فالتعليق على الفيديو هذاك كان اكبر خطأ، لانه الفيديو ما يحمل اي شيء، ما يحمل اي معنى. اوكي، غير انه في تقنية جديدة اسمها هايبر موشن. طيب نشوف. طبعا البريدج اللي تكلموا انه حيتلغي البريدج، ما حيتلغي البريدج. يعني هنا نشوف مبابي، شوفوا سوى البريدج. ما اتوقع انه حيتلغي، ما حيلغوا مهارة البريدج. طيب طبعا الفيديو هذا ما يحمل اي معنى، غير انه في عندنا فيفا 22 حتنزل بهايبر موشن للنيو جينيريشن فقط. اوكي، وسوي لها بري اوردر من الان، فتح البري اوردر تقدر تسوي لها بري اوردر. هذا معنى الفيديو السابق، ما له اي معنى ثاني. اوكي، ففي ناس دخلت وحللت وساوت، ما هو صحيح لانه ما في شيء. اوكي طيب بالنسبه لموضوع الهايبر موشن حيكون على جهاز الأجهزة النيو جينيريشن. اوكي، اللي هي سوني 5 واكس بوكس سيريز اكس فقط. طيب لا حيكون على البلاي ستيشن 4، ما حيكون موجود، ولا على الاكس بوكس 1 ولا على الاكس بوكس 360، وما حيكون حتى على البي سي. ما حيكون، مع انه البي سي فيه له امكانيات يعني اقوى من الاجهزه حقت النيو جينيريشن، لكن برضو هم يبغوها فقط اللي هو أجهزة البلاي ستيشن 5 وأجهزة الإكس بوكس سيريس إكس فقط. حيكون عليها اللي هو موضوع الهايبر موشن فقط. حيكون على عيدها أجهزة النيو جينيريشن سوني 5 وإكس بوكس سيريس إكس فقط، حيكون عليها اللي هو الهايبر موشن. طيب. Hi, I'm Amit Katwala from Wired Magazine and welcome to Spotlight. This is the last episode in the EA series that connects you to the games. هذا اديتور بيساوي لقاء مع البروديوسر حقين اللعبة. اوكي، كان اللقاء فحوا كذا انه هذا بيساوي لقاء، هذا صحفي بيساوي لقاء مع البروديوسر حقين فيفا.
اوكي طيب نشوف. Make them. Leading up to EA Play Live on July 22nd, EA have invited me Hype has been building all week. What a game we have in store. more realistic. What a game we have in store for you today. The hype has been building all week and the fans are pouring into the stadium. The tension palpable. Stay with us. We'll have all the action for you live right here on EA TV. We've got a great panel of developers from FIFA here to join us today. Please introduce yourselves and your history with FIFA. Hi هذول الديفلوبر حقين فيفا. اوكي everyone, I'm Sam Rivera. I'm the lead gameplay producer and I've been at هذا الليد جيم بلاي EA بروديوسر. for 12 years. I can tell you I'm a very passionate FIFA player. I obviously play the game a lot at work, but also for fun at home. And probably my biggest achievement in FUT was to reach Division 1 in Rivals. However, I got relegated. It didn't last for too long. But still, it's something that I enjoy a lot, just playing the game. And hi, I am Sean Pejic. I'm a gameplay producer also on FIFA. I've been working at هذا جيم بلاي بروديوسر لفيفا، بروديوسر عادي يعني. EA and on FIFA for just over 9 years now. Before I joined EA and when I was younger and much fitter, I was a professional football player in England, Wales and North America. So I'm very passionate about football and obviously FIFA. So again, like everybody here, I'm super excited to talk to you about gameplay in FIFA 22 today. I'm Kancho Daskov, the gameplay director for FIFA 22. هذا يا شباب، هذا احفظوا شكله، هذا المتخصص في رفع ضغطنا في لعبة فيفا. اوكي هذا الجيم بلاي دايركتور، ها هذا مدير الجيم بلاي. اوكي هذا هو احفظوا شكله، هذا المتخصص في رفع ضغطنا في الجيم بلاي الخايس لفيفا. احيانا يكون جيم بلاي خايس، فهذا هو المتخصص في رفع الضغط، هذا هو احفظوا شكله. I've been at EA for 14 years, and I absolutely love football. Aside from that, I'm really into the skillful side of things. One of my side hobbies is called freestyle football, so I love juggling the ball, doing all sorts of tricks. I've worked on all of the skill moves in the game. That's one of my biggest passions. Hi, I'm Gabe Zaro. I am the community manager, global engagement for FIFA, and I come originally from Brazil, so football is kind of a religion for us. Played FIFA for most of my life, and I can say that my biggest achievement on FIFA 21 was to get Elite 3, also Division 1. Really, really great to meet you all. Now, I think like all of you, I've been playing FIFA for most of my life, and I was really excited for the next-gen version to come out. When I reviewed FIFA 21, there was a lot of room to grow within the game in the next-gen. So I'm really interested to hear about the work you guys have been doing to improve the game year on year and how next-gen tech is changing FIFA 22. Now, one of the big changes that you've made for FIFA 22 on next-gen is hypermotion, which is going to make football هنا and FIFA بيتكلموا feel way عن more موضوع realistic. الهايبر موشن. But طيب can you tell me a bit about it? What exactly is hypermotion, Sam? Hypermotion is a next-gen exclusive technology powered by real football. next gen exclusive technology، exclusive على زي ما قلنا سوني 5 اكس بوكس سيريز اكس. اوكي that brings gameplay to the next level of realism. Hypermotion integrates advanced 11 versus 11 mocap and machine learning for the first time to طيب عشان ما هذا انا شفت هذا عشان ما نخش في شو اسمه، عشان ما نطول الفيديو. طيب هنا ايش بيتكلم؟ يقول لك في النسخ السابقه، في النسخه القديمه قبل الهايبر موشن اللي ما فيها تقنيه الهايبر موشن، ايش كانوا يساووا؟ كانوا يجيبوا لاعبين 2 10 لعيبه في الاستديو يساووا حركات، يقولوا لهم اجري شوت الكوره، مرر الكوره زي كذا وخلاص، وياخذوا التسجيل بالسيميليشن، ياخذوا السيميليشن باجهزه الكمبيوتر خلاص، وبعدين يحطوه في الداتا حقتهم. كذا كانوا يساووا. اوكي الان في الهايبر موشن ايش ساووا مباراه فعليه 11 ضد 11. اوكي ولبسوهم ملابس خاصه ولبسوهم اجهزه خاصه وخلوهم يلعبوا ضد بعض. اوكي عشان يكون مور يعني يكون فعلي اكثر، يكون واقعي اكثر. اللي هو فيفا 22 تكون الجيم بلاي على النيو جنريشن. اوكي على السوني 5 واكس بوكس سيريز اكس حتكون واقعيه اكثر من على بلاي ستيشن 4 وعلى الاكس بوكس وعلى اكس بوكس 1 والبي سي. طيب هذا مختصر الكلام اللي بيقولوه. create the most authentic, responsive and fluid experience on the pitch. So what does that mean exactly? What's this 11 Players and we would tell them go to this direction, kick the ball in this هذا التسجيل القديم كيف كانوا يجيبوا لعيبه زي كده يخلوهم يقول له روح اجري بالكوره، مرر الكوره، شوت الكوره زي كده. اوكي
هذا التسجيل القديم. لكن التسجيل الجديد الهايبر بالهايبر موشن data. How does it take all that data? جابوا مباراة، سووا مباراة فعلية زي انتم بتشوفوا، لعبوا 11 ضد 11. Our cutting-edge and proprietary machine learning algorithm learns from over 8.7 million frames from the الماشينز حقتهم اللي اخذت الجيم خلوها تاخذ 8.7 مليون فريم. الماشينز خلوها تاخذ 8.7 مليون فريم تدرسها عشان موضوع الهايبر موشن والواقعية تكون واقعية أكثر. الجيم بلاي. 11 mockup and then in real time creates animation. This animation creates more organic and fluid motion in a different set of scenarios in the game. So what you're going to see is players alternating between different, like let's say a short step and then a longer step to properly get into the position where he can kick the ball for either a pass or shot or just a ball control. And that just makes things look and feel more. هنا أتوقع حيكون الاعتماد في العرضيات على الأنالوج، على اللي هو الجير أكثر من اللي هو من الفيديو هذا. For like let's say a short step and then a longer step to properly get into the position where he can kick the ball for either a pass or shot or just a ball control. And that just makes things look and feel more like football. Motion is more fluid because players in real life, they adjust their cadence, they look at the ball. هنا بيتكلم على إنه الموشن يعني فلويد أكثر، يعني انسيابي أكثر. Okay. They position their bodies to get there, to get حركة to the ball. And that's what you see الجسم، جسم اللاعب. Machine learning technology that we have in the game. الماشين ليرنينج تكنولوجي اللي هو تقنية الماشين ياخذ الفريمات اللي تكلمنا عنها 8.7 مليون، بياخذ الفريمات وبيقراها وبيساوي موشن الماشين انه يكون انسيابي اكثر. اوكي، طيب هذا اللي بيتكلم عنه. Game in FIFA 22. Can you tell me a bit more about this match, this 11v11 match? Because I think we've all seen, or FIFA fans will have seen videos of players doing motion هنا جابوا اللعيبة زي ما قلنا، جابوا اللعيبة لبسوهم أجهزة خاصة 11 ضد 11 خلاهم يلعبوا جيم كامل. Okay. So I remember you telling us a story about the 11v11 in Spain, right? Like you were hyping up the players, you were telling them. ودوهم اسبانيا وخلوهم يلعبوا في اسبانيا، خلوهم يلعبوا مباراة 11 ضد 11. اوكي، جابوا 11 لاعب ضد 11 وقالوا لهم هذا التصوير حيروح للجيم وهذا التصوير very serious. اوكي، فكانوا اللعيبة very serious في موضوع التصوير. هم هذا الكلام اللي بيقولوا. Go really hard. This is your chance to be in the game. And what happened there? That was a very important part. We told them, look, this is the first time we're putting people actually playing the sport, professional players playing football, and this animation is going to the game. So go and try hard. And exactly at the end of the game, they were about to fight. It was very interesting, but we really got the data that we wanted. You see that the data is more athletic now. There's more intensity, physicality is there, and also a lot of behaviors that you don't usually get with regular motion capture. Players being more human, you get to take all these behaviors and talking and pointing, directing people. You get all these little things, all these football behaviors. Now we have them and we can put them in the game, which makes a more authentic version of FIFA. And the other thing I noticed was the emotion. There was a play I saw where the player didn't get the ball, and you could tell he was so frustrated. Like, why didn't you pass the ball to me? And that was so natural, just that the way he did that emotion. So we put that into the game. It's crazy, eh? When you have one person in the studio, so many cameras on this one person, it's hard to be as natural as with 20. طيب هنا بيتكلم عن الفرق بين لما تجيب لاعب اللي هو في النسخ السابقة، كيف كانوا يصوروا لما تجيب لاعب ولا لاعبين تجيبهم في الاستوديو وتصورهم، كيف يفرق عن لاعب غير لما تكون جيم كامل لعبوه 11 ضد 11. اوكي، انه 11 ضد 11 يكون واقع اكثر، يعني كلام معقول. طيب نكمل بنشوف. Exactly. So you need to put it in a real environment and see the players just come together naturally and make these falls. So can you tell me a bit more about the 11v11 refresh? These animations show off the footballing intensity, the athleticism, the physicality of professional players, and this results in a huge improvement in player motion. So this is a fundamental leap forward in the way players move the game now. وعن الموشن حقت اللاعبين. When you talk about animation, Unique, just to see that motion play out
and pass, just the هنا motion to slice. a pass هنا or a بيتكلموا player عن making a عرضية، tackle or أباكم تشوفوا العرضية، تغيير اللعب، تغيير اتجاه اللعب من مكان لمكان. are they smaller الكرة than that? يعني Is it smaller actions or is it these kind of big جيدة. actions or both? So it's individual شوف actions, كيف such الكرة as a اتلعبت. player switching the ball from one side of the field to the other, doing that type of lofted pass, just the motion كان to لوفتد slice باس underneath the ball with your ممتاز، foot. The way كأنه professionals do حقيقي it, يعني it's كأنه حقيقي، ما quite هو أنا والله ما unique just to بطبل، see لكن that كأنه motion حقيقي فعلا play يعني. out شوف الموشن and كيف. follow the ball as its نرجع نشوف professionals الموشن do كيف. it. It's switching the ball from one. Are they smaller than شوف. that? Is it smaller actions or is it these kind of big actions or both? So it's individual actions, such as a player كأنها switching the ball مباراة from one side of the field حقيقية to the other, doing that شوف type الكرة of كيف لفت lofted pass, ونزلت. just the motion to slice كأنه underneath the ball with your فعلاً. foot. The way professionals do it, it's quite unique just to see that motion play out and هذا برضو follow بيتكلم the عن ball الموشن، as it's الهايبر flying through موشن، the air. كله So نفس these الكلام. kind of moments in the game really make. There's definitely some personality in terms of how we calculate how well the player can get into the ball, how fast. There's multiple systems that combine how you need to get to the ball. So when you put all the systems هنا together, بيتكلم then yes, عن players like Messi, players like بيتكلم عن فرق اللعيبة. طبعا هم سجلوا 11 لاعب النون، يعني ال 11 لاعب جابوهم وما هم لا هم ميسي ولا هم، جابوا 11 لاعب في اسبانيا وسجلوا، خلاهم يلعبوا جيم ضد بعض 11 ضد 11 واخذوا لهم لقطات. طيب هنا السؤال بيسألوا هل انه يعني كيف حتساوي سيميليشن مثلا لميسي، اوكي، كيف حتساوي سيميليشن مثلا لرونالدو من اللاعبين هذول؟ فيقول يعني عندنا احنا داتا للاعبين هذول اللي هم ميسي رونالدو، كيف طريقة لعبهم، حطيناهم داخل برضو المشين هذه وساوت حساباتها في موضوع انه اللاعبين هذول كيف يفرقوا عن اللعيبه العاديين اللي هم المور بروفيشنال بلاير زي ميسي زي رونالدو زي مبابي زي اللعيبه هذول زي نيمار. like Ronaldo, they have a better sense of how to shield, how to position their body so you can get away from the defender. Obviously, football isn't just about individuals, right? It's also about teams and tactics, and there's new features. Tactical AI creates deeper intelligence for all 22 players on the pitch. هنا بيتكلم عن الاي اي، التحكم الآلي، وبيتكلم عن الديبر انتليجنس، التحكم الآلي اللي هو كيف بيتصرف التحكم الآلي. هنا في برضه هذه مهمة جدا يا اخوان. Starts from the attacking side of things. Now in the attack, each of these players can have up to 6 times more decisions per second than ever before. So now the attacking runs are much more. هنا يقول لك الاي اي بيساوي ديسيجن بنفسه، اوكي، يعني بيتصرف بنفسه، اوكي، بيشوف الاصح وبيسويه. طيب Intelligent and also the build-up play and the chance لكن creation. هنا شوف الكرة هذه. هنا هل هذا اللاعب جري اوكي بالال1 جريته، او في التاكتيك انت حطيته انه يجري خلف المدافعين، اوكي، ولا حطيتها لونج بول، اوكي، حطيتها كرة طويلة، ايش كيف جري يعني، او انه لحاله يعني كيف، يعني احنا نبغى نعرف. اوكي هذا سؤال مهم في الموضوع هذا. Or it runs which improves the level of tactics. Also, the defensive side of things is a big improvement too for tactical AI. This was completely rewritten this year. So now the defensive side of the positioning team do more zonal marking and defend as a unit. طيب هنا بيتكلم عن الدفاع، اوكي، كيف الدفاع حيكون يا اخوان من فحوى الكلام انه حيكون زي فيفا 21، اوكي، هو الدفاع بالمركز زي ما شرحنا في كذا فيديو، الدفاع بالمركز، وحيكون الفريق عبارة عن كومباكت مع بعض، كله يدافع مع بعضه، اوكي، الدفاع بالمركز وكله يدافع مع بعضه، اوكي. وهنا بيتكلم عن حاجة مهمة دحين حيتكلم عنها، انه لا تترك مركزك اللي هو لا تهجم بالمدافع. احنا قلنا كثير كنا في شرح الدفاع لا تخش بالمدافع، خلي اخر خيار انك تخش بالمدافع. فهذا برضو بيتكلم عن نفس الشيء، اوكي، حيكون نفس الشيء. Game on when you're watching it on TV, like teams nowadays play very tactical, very structured formation. So we wanted to get that feeling across into FIFA 22. You always tell me, keep your shape, don't get out of position, even when we're playing. هنا بيتكلم keep in shape don't take out of your position، يعني يقول لك لا تطلع go out of your position، لا تطلع من البوزيشن حقك، اوكي، اللي هو نفس اللي قلته، كل واحد يبقى في مركزه ويدافع في مركزه، ما يطلع من المركز حقه. That's the most important thing. That's what I noticed in FIFA 22. Like you see the teams defensively, they move together. As the ball moves from one side of the field to the other, the defense moves together. Yeah, it's a big part of football nowadays, right? You said like
work in previous FIFAs, maybe they would work in 2s and 3s defending, whereas you really want the team to work together and be more zonal and defend as a unit. وحيكون يعني تيم بلاي، يعني حيكون تيم وورك. حيكون البلاي تيم وورك. يعني هذا المختصر. So yeah, now you feel this straight away when you boot up the game for the first time. This example shows the defensive rewrite of the system. You can see the back four working in a unit and as a zonal marking to really work together from when the ball. كل تيم بيلعب as a unit، بالذات الباك فور اللي هم الأربعة دول المدافعين بيلعبوا as a unit. اوكي، كل الفريق which is from one side of the pitch to the other side. They shift together as a team to really work as a unit and defend that space. We analyze a lot of professional football just to see how teams retain their shape when they are defending, when they move up the field. You kind of nailed it. For example, برضو but then بيتكلم when عن you play the الدفاع attacking إنه side of the pitch, you can change. طيب هنا في حاجة مهمة يا أخوان، هنا في حاجة مهمة، موضوع التاكتكس. أوكي، هذه مهمة جدا. هنا بيتكلم عن حاجة جديدة، عن حاجة جديدة. edit game plans وبالانسد. أوكي، حتساوي خطتين، يعني كيف الخطة هذه لها خطتين. خطة لما تكون انت مدافع الكرة عليك، وكيف تهاجم. اوكي، وكيف تهاجم. يعني الخطة احنا اول كيف كنا 4 خطط خلاص. الدفاعي الدفاعي اكثر شيء، بعدين الدفاعي متوسط، بعدين هجومي، بعدين المرة هجومي. اوكي، لا الان الخطة الواحدة منهم هذول حتصير خطتين. خطة اتوقع كذا انه خطتين. طيب خطة اتوقع انه حتصير 4 كل واحدة هذا، او انه حيكون بس خطتين. متى شكل فريقك كيف حيكون في الدفاع، ولما تكون الكرة معك وبتهاجم كيف يكون شكل فريقك. وكيف تقدر تسوي يعني فريقك يغير الخطة تماما من خطة لخطة في نفس الوقت. اوكي، من غير انت ما تغير. خلاص في الدفاع يكون شكل الفريق كذا، وفي الهجوم يكون شكل الفريق كذا. طيب هذا اللي بيتكلم عنه الآن. If you have the ball in your defensive half of the pitch, you can set your tactics to play one way, possession football, for example. But then when you play in the attacking side of the pitch, you can change to completely different tactics. So مثلا يقول لك لما يكون بيدافع ممكن تخليه بوزيشن. اوكي، اللي هو الاستحواذ. اوكي، يعني يكون بيدافع، لكن لما بتهاجم تقدر تغير الخطة تماما. اوكي، من شكل لشكل. gives the user an. هنا بنشوف يعني هنا واضحة اللي هو شوف فوق هنا في موضوع الايديت جيم بلانز بالنسبه للبالانس وغيره. يعني هو هذا معنى كلامه انه حيكون كذا. يعني هنا التشانس كرييشن، دايركت باسنج، ولا اللي هو البيلد اب بلاي حيكون السلو بيلد اب. طيب حيكون لها يعني لها شيء معين في الهدف اللي هو الاوفنس اللي هو في الهجوم. اوكي، in both chance creation and build up play, which in other words means that if you have the ball in your defensive half of the pitch, you can set your tactics to play one way, possession football, for example. But then when you play in the attacking side of the pitch, you can change to completely different tactics. So gives the user and everyone more control to adjust your tactics and customize how you want to play. مرة يعني حيكون الكنترول عالي. هذه مرة مهمة. هذه مهمة وحلوة في نفس الوقت. You can, as you said, pick your tactics differently, and it's going to be an important one. So tactics is one thing, and we've all watched Champions. Visuals of 2 players going up for the header look way better than it هنا ever برضو has. بيتكلم عن نرجع عن الموشنز في العرضيات وفي الركنيات. Could be backpedaling, one guy could be running in a certain direction, the other guy in the opposite direction, but the point is that they go up together. You're going to feel that physicality now. There's a bunch of different areas of FIFA that have multiple touches, which allows you to bring down a ball هنا off the chest. بيتكلم عن المالتيبل تاتشز اللي هو كيف برضو انسيابية الحركة في فيفا 22. لما تيجي الكورة عالية يستقبلها على صدره ويحطها وينزلها في الأرض الكورة، كيف انسيابية الحركة حتكون في فيفا 22 في الهايبر موشن. اوكي، هذا كله عن الهايبر onto موشن. your foot in one fluid motion. So with the longer animations, you're able to take the ball off your thigh, cushion it, and turn quickly away from your opponent. You're going to feel these new animations. Trap, if I'm not mistaken, where he's now, because it's literally one touch. Like when you coached as a kid or up until whatever level you play at, always focus on the first touch, getting the ball out of your feet, 1-2 touches, and then you're away.
And having all of these additional animations, there's over 400 new. To have longer يتكلم animation عن اوفر، يقول لك اكثر من 400 حركه جديده. اوكي with more than one touch on each animation, which responsiveness and انيميشن، good ها visuals. انيميشن مو حركه مهاره، I just لا have to say that انيميشن. out of all of the new animations, man on, go here. I'm offering support. I'll find you. These are It is the most, but it's all about this objective of هنا حاجه بدي اعلق عليها. هنا شوف حاطين كانتي يعني making players more بطولهم كلهم يعني نفس الطول، يعني كيف كذا ما تجي يعني كانت احنا human and نعرف انه just قصير. smarter. هذه هنا We ملاحظه. hear from feedback a lot that, you know, we have, it's incredible, like the And the other thing you'll notice about this clip is the way Haaland runs. We have a star-specific locomotion, big strides. So ago, it actually برضو makes you think about بيتكلم the game and عن play it a little bit حركات differently because لعيبه now I might see معينين a كيف player off the ball بيتحركوا calling for the ball. I'm كيف like, بيلعبوا. So the animation humanization more than kind of average midfield players. So if you measure انا عشان ما بدي اطول and how it الفيديو. changes things that we haven't talked about yet is the new goalkeeper system. This new system unlocks much more reliable saves for the goalkeeper, as well as making smarter decisions in vital moments in the game. to be honest, that was the first thing I know. بيتكلم عن الجول كيبر سيستم. اوكي انهم طوروه وصار افضل وصار واقعي اكثر. اوكي اللي هو الحراس، حراس المرمى. It was like I was playing, I was like, okay, I understand. It really stood out. That's Yeah, of course. For the animations, we've completely added a bunch new animations to refresh how the keeper looks, as Gabe was saying. So yeah, and it's not just the animation. تكلم عن انهم برضو ضافوا انيميشن جديد للحراس. طيب You know, the flies into the net. Kanche, what are some of the examples of things that people might not notice at first glance, but which appear when you take a closer look? There's actually a lot of subtle animations that have gone into the game, such as the way you lay the ball off with a first-time pass, to even just doing a driven pass, like one of those daisy cutters, you know, where you drive the ball low and hard across the field. So you kind of notice these new ways to kick the ball, and that's all coming from that 11v11 competitive. Amazed by the طبعاً depth you guys have gone to as well, الكلام 'cause it's not just كله the player يعني animations that have been تقريبا refreshed, but you've really kind of بيتكلموا عن reworked the way the نفس actual الشيء، ball works, الحركات right? الجديدة، that's الانيميشن actually الجديد، how the ball moves. It's a lot more authentic, حركة and you الكورة، notice that right الموف حق away. الكورة. For example, if you do a من pass, a مكان love pass لمكان. to switch the field, the hang time of the ball is now more obvious and really so satisfying to do one of those love passes. That just improves sort of the flow of the game, I found. Yep. Definitely. You press that sprint button, you get the benefits of waiting and trying to have these mini games between the attacker and the defender. But no, that's exactly what we are tuning. We are A bit more about how you guys listen to the fans and the process that your dev team undergoes to deliver on the feedback. Creators and feedback specialists. We have the FIFA Community Design Council, which is a group that is completely focused on getting feedback early as possible so that they can. عموما يعني ويقول لك الكوميونتي اللي هم عندهم فريق خاص كبير يعني من الكوميونتي من الناس، انه يدوهم الفيدباك، يعطوهم اللعبه يلعبوها بعدين يعطوهم الفيدباك. مثلا يكون في مشاكل في العرضيات، اوكي العرضيات كلها بتركب اهداف مثلا فيقوموا هم يعدلوا ويطوروا قبل لا تنزل اللعبه. المهم هذا انا ما الفيديو هذا ان شاء الله انه معليش انا طولت، لكن في نقاط كلها مهمه فحرصت اني لازم اني اقولها اجيبها كلها. طيب الفيديو هذا من غير مقدمه ومن غير خاتمه، ان شاء الله اني اكون افدتكم ولو شيء بسيط. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، ونشوفكم على خير ان شاء الله.